Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вереев, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫей шайӗнчи шкул олимпиадисен тапхӑрӗ малалла пырать. Паян Шупашкарти иккӗмӗш гимназире ҫамрӑксем экологи пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем пулӑҫсене ачасене хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Пӑр ҫинче ҫурӑлма пултарать. Чӑваш Ен делегацийӗ Мускаври Яппун посольстви йӗркеленӗ уява хутшӑнчӗ. Икӗ халӑха пӗрлехи проект ҫыхӑнтарса тӑрать. Транспорт ҫут ҫанталӑка кӳрекен сиене чакарасси, экономикӑри йывӑр лару-тӑрура ҫулсем тӑвасси, ҫак ыйтусене Раҫҫей транспорчӗ форумра сӳтсе яваҫҫӗ. Вӑл транспорт эрнин пӗр пайӗ. Мероприятие Чӑваш Республикин делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр министрӗ Владимир Доброхотов пӗлтернӗ тӑрӑх, ларусенче пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫулне тӑвассине сӳтсе явма палӑртнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗччен проекта хатӗрлесе ҫитермелле, ҫитес ҫул вара ӑна тума пуҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗрпе транспортри уйрӑм ҫынпа патшалӑхӑн пӗрлехи проекчӗсем пирки калаҫнӑ. Транспорт куравӗнче вара тиевсем турттаракан компанисем, банксем, логистика компанийӗсемпе строительство организацийӗсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ Мускаври Яппун посольствинче Тэнтэ Сэцу уявне те хутшӑнчӗ. Императорӑн ҫуралнӑ кунӗ унта патшалӑх уявӗ шутланать. Михаил Игнатьев Яппун элчелӗхӗн ӗҫченӗсене Шупашкарта Фуджикура Аутомотив жгутсем тӑвакан завод хута янӑшӑн тав турӗ. Вӗсем тӗрлӗ региона пӑхса тухнӑ. Виҫӗ ҫула тӑсӑлнӑ калаҫусем хыҫҫӑн предприятие шӑпах Чӑваш Республикинче уҫнӑ. Игнатьев チュバシ共和国の首長をはじめとするチュバシ共和国の皆さんの絶大なサポートがあったということが一つ進出の決め手になったと思っております。 Завода уҫнӑ чухне вара Чӑваш Ене Японирен чылай предприниматель килнӗ. Вӗсем республика илемӗпе тата унти майсемпе паллашнӑ. Эппин, хӑйсен укҫине пирӗн экономикӑна хывас шанӑҫ пур. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Терроризмпа мӗнпур ҫӗршывӑн пӗрле кӗрешмелле. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин федераци пухӑвне ҫулленех яракан ҫырӑвӗпе паллаштарнӑ май каларӗ. Ҫавӑн пекех экономикӑри лару-тӑру йывӑр пулнине, анчах тӗп тытӑмсене патшалӑх пулӑшассине каларӗ. Паян вара ҫырури тӗп шухӑшсене сӳтсе яваҫҫӗ. Раҫҫей Федераци Президенчӗ 2016-мӗш тата малашне мӗнле пирӗн пӗтӗм тӗнче шайӗнче политика ирттересси пирки, Раҫҫей территорийӗнче мӗнле политика ирттересси пирки каласа пачӗ. Эпир кӗтнӗ пулӑмсене вӑл хыттӑн ҫирӗплетсе каларӗ, мӗнле ӗҫсем паянхи куна пулса пыма пултараҫ 2016-мӗш малашнехи ҫулсенче. Вӑл паянхи куна экономикӑна аталантарасси, ял хуҫалӑхне аталантарасси, промышленность организацийӗсене малалла аталантарасси, ҫавӑн пекех вӗрентӳ, медицина ӗҫӗсене ҫӳллӗ шая ҫӗклесси пирки каларӗ. Ҫавнашкалах чарӑнса тӑчӗ паянхи куна ҫынсен пурнӑҫӗ пирки, вӗсене тӗрӗс-тӗкел воспитать тӑвасси пирки тата пӗрне-пӗри килӗштерсе юратса пурӑнмалли пирки. Ҫавӑнпа та ку ӗҫсене эпир туса пынӑ. Ҫак послани тӑрӑхӑн эпир хамӑр патӑрта тӗрлӗ тӗслӗ ӗҫсем туса пымашкӑн хутпа ҫирӗплететпӗр, яваплӑ ҫынсене ҫирӗплететпӗр, муниципалитетсемпе пӗрле, пӗтӗм чӑваш халӑхӗпе пӗрле кар тӑрса малалла ҫитӗнӳсене тума пуҫлатпӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн ҫӗнӗлӗхсем питӗ нумай. Ҫӗнӗлӗхсем ҫав простой чӗлхепе каланӑ япаласене пирӗн вӗсене ӑнланса пымалла. Пирӗн республикӑра пурӑнакансен те пурте ҫавне тӗплӗн шутласа илсе мӗн тумаллине малашла туса пымалла. Каланӑ тӑрӑх илсессӗн, вот шкулсем пирки, атьсене ӳстерес пирки, пирӗн ҫын йӑхӗ ӳссе пырасси пиркисене каланисене эпир пирӗн республикӑра пӗрсене тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн малалла ытларах вӑй хурса ҫак япаласене туса пымалла. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑй ҫырӑвӗнче терроризмпа кӗрешесси пирки каланӑ. Паянхи куна илсен эпир ку енӗпе пур мерӑсене те пурнӑҫлатпӑр. Тепӗр япала та пире хавхалантарчӗ. Хӑйсен ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерекен предприятисене пулӑшатпӑр терӗ Владимир Путин. Пире Канаш автовокзалӗнче ӗҫлекенсене ку хыпар питӗ савӑнтарать. Эпир малашне те хамӑр пассажирсене вӑхӑтлӑ, тӗрӗс-тӗкел илсе ҫитерме тӑрӑшӑпӑр. Ҫынсене авариллӗ ҫурт-йӗртен хӑтлӑ ҫӗре куҫараҫҫӗ-и? Нумай хваттерлӗ ҫуртсене лайӑх юсаҫҫӗ-и? Кун пирки паян Раҫҫейри строительство министрӗ Михаил Мень регионсемпе селекторлӑ канашлу ирттерчӗ. Видеоҫыхӑнӑва Михаил Резников вице-премьер, республикӑри строительство министрӗ Олег Марков тухрӗҫ. Раҫҫейре кӑҫал ҫуртсене тӗпрен юсамалли программӑпа 5000 яхӑн нумай хваттерлӗ ҫурта юсанӑ. Ҫӗршыври строительство министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, юсамалли ҫуртсен шучӗ кӑҫал 30 пинпе танлашмалла. Хӑш-пӗр регионта авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакан ҫынсем ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе кӑмӑлсӑр. Ун пирки тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗнче Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсемпе тӗл пулнӑ май пӗлтереҫҫӗ. Нумаях пулмасть Калуга облаҫӗнче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттернӗ чухне строительсем юрӑхсӑр сайдингпа ҫурта витме пуҫланине палӑртнӑ. Ростов облаҫӗнче нумай хваттерлӗ 20 ҫурта юсанӑ тесе пӗлтернӗ. Анчах та тӗрӗссипе, Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем вырӑна ҫитсен ӗҫ вырӑнтан та тапранманнине пӗлтернӗ. Авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарас енӗпе те хӑш-пӗр регион кая юлса пырать. Кӑҫал 177 пин ҫынна куҫармалла. Пахалӑхсӑр ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерекенсене пӗрлехи реестра кӗртеҫҫӗ. Унта халӗ 70 регионти 604 ҫурт. Регионсенче ятарласа хӗрӳ лини ӗҫлет. Чӑваш Ен лайӑххисен йышӗнче. Раҫҫейри 86 субъектран авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫарассипе пирӗн республика 30-мӗш, тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерессипе 20-мӗш вырӑнта. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкарти Иван Франко урамӗнчи 11-мӗш ҫурта тӗпрен юсаса пӗтернӗ. Кунта путвалсене те хӑтлӑх кӗртнӗ. Ҫак ӗҫсене тӗп юсав валли пуҫтаракан укҫапа пурнӑҫланӑ. Кӑҫал темиҫе ҫурта та ҫӗнетме май килнӗ. Апла пулин те паян та хӑшӗ-пӗри тӳлемелле-и тесе иккӗленет. Юлашки вӑхӑтра Шупашкарти ҫуртсен сӑнӗсем илемленме тытӑнчӗҫ. Ҫиелти илемлӗхе кашниех курать-ха. Путвалсем пирки кун пек калаймӑн. Ҫуртра пурӑнакансем унта анса ҫӳремеҫҫӗ. Ҫапах та путвалти лару-тӑру ҫуртӑн пӗтӗмӗшле пахалӑхне витӗм кӳрет. Калӑпӑр, шыв пухӑнса тӑрсан ҫурт никӗсӗ ишӗлет. Иван Франко урамӗнчи 11-мӗш ҫуртра пурӑнакансем те ҫак шухӑшпа килӗшеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗпрен юсав ӗҫӗсем пуҫлансанах путвала йӗркене кӗртме ыйтнӑ. Ку ҫурт кивӗ. Ӑна 50-мӗш ҫулсенчен пӗрре те юсаман. Халӗ вара кунта кӗме те кӑмӑллӑ. Путвал урайӗпе маччине шыв кӗреймӗ. Ҫак ҫуртра путвала тирпейленисӗр пуҫне электропралуксене улӑштарнӑ. Халӗ вара газ тытӑмне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле вара республикӑра сакӑр ҫурта тӗпрен юсанӑ. Ӗҫсем малаллах пыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра план тӑрӑх 272 ҫуртра юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсене тӳлемешкӗн фонд реформирования ЖКХран укҫа куҫарса панӑ. Унтан республиканский бюджетран, хула бюджетӗнчен, район бюджетӗнчен тоже укҫа куҫарса панӑ. Кивӗ ҫуртсене ҫӗнетмелли программа 30 ҫула тӑсӑлӗ. Унпа килӗшӳллӗн 5000 яхӑн ҫурта тӗпрен юсамалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Мӗн авалтан ҫынсем хӑйсен сӑн-сӑпатне илем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫре вӗсене парикмахерсем пулӑшаҫҫӗ. Пулас маҫтӑрсем ӗҫ профессийӗсен чемпионатӗнче ӑсталӑхне тӗрӗслерӗҫ. Парикмахерӑн ҫӳҫе мӗнле касмаллине, сӑрламаллине е пуҫтармаллине кӑна пӗлмелле мар. Кашни ҫыннӑн сӑнне шута илсе скульптор пек ӑна калӑпламалла. Конкурса хутшӑнакан хӗрсем ҫакна питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти электромеханика колледжӗ вӑхӑтлӑха вӗсемшӗн илем салонӗ пулса тӑчӗ. Ку конкурсра эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп, ҫӗнтерессе шанатӑп. Мана питӗ килӗшет ку професси, ку конкурсӗ питӗ килӗшрӗ мана. Ку конкурсра эпӗ кашни ӗҫе лайӑх пурнӑҫларӑм тесе шутлатӑп. Ӑмӑртӑва тӑватӑ хӗр хутшӑнать. Вӗсем Шупашкарти тата Улатӑрти техникумсен вӗренекенӗсем. Пикесем юлашки уйӑхсенче кашни кун ӑмӑртӑва хатӗрленнӗ. Ҫӗнӗ прическӑсем шухӑшласа кӑларма тӑрӑшнӑ. Ҫапах та ӑмӑртӑвӑн юлашки кунӗ кӗтменлӗх пулчӗ. Ҫак каччӑсенчен 19-мӗш ӗмӗрти Дэнди сӑнарне хатӗрлемелле. Ҫамрӑк мастерсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ. Вӗсем тӑрӑшса хутшӑнчӗҫ ку конкурса. Ӗҫсем питӗ лайӑх, вӗсем тӑрӑшни питӗ курӑнать. Ну, анчах та ӗҫлемелли тата та малалла талпӑнмалла. Хӗрсем пысӑк опыт илчӗҫ. Эпӗ вӗсене ӑнӑҫу хутшӑна, ӑнӑҫу сунатӑп. Малалла хӑйсене килӗшекен ӗҫ тупса вырнаҫма сунатӑп. Парикмахер патӗнчен кашни ҫыннӑн илемлӗ тата ырӑ кӑмӑллӑ тухмалла. Ҫамрӑк специалистсене ҫак шухӑша ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Нотариусӑн ӗҫӗ питӗ анлӑ. Вӑл мӑшӑрсем пӗрлехи пурлӑх пайне палӑртакан свидетельствӑсем парать, тӗрлӗ килӗшӳ документсен копийӗсен тӗрӗслӗхне, унта авӑ пуснин чӑнлӑхне тата ӗҫ хучӗсене пӗр чӗлхерен теприне куҫарнин шанчӑклӑхне ҫирӗплетет, вӗсене упрама йышӑнать. Республикӑра ҫак тытӑмра 50 ҫын тӑрӑшать. Чӑваш Енри нотариус палата 20 ҫул тултарнӑ ятпа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Нотариус вӑл документсен саккунлӑхне ҫирӗплетекен юрист. Нотариусӑн патшалӑх тата общество, граждансем тата организацисем умӗнчи яваплӑхӗ питӗ пысӑк. Ҫак тивӗҫсене саккунпа ҫирӗплетнӗ, вӗсене пӑснишӗн вара айӑплав кӗтет. Ҫавӑнпа та нотариусӑн хӑйӗн ӗҫӗнче пысӑк профессиллӗ пулмалла, тӗрӗслӗхшӗн тӑмалла. Нотариусӑн пӗр хӑйне ҫеҫ шанса пӗлтернӗ информацие, документсен содержанине уҫҫӑн пӗлтерме ирӗк ҫук. Унӑн саккуна ҫирӗп пӑхӑнса ӗҫлемелле. Кун пек чухне ҫеҫ вӑл ҫирӗплетсе панӑ фактсем е ӗҫ пӗлтерӗшӗ тата тӗрӗс, терӗ Чӑваш Республикин Нотариус палатин президенчӗ Елизавета Соколова. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уяв ячӗпе саламланӑ май нотариус ӗҫченӗсем пурте хӑйсен тивӗҫӗсене яваплӑха туйса пурнӑҫланине пӗлтерчӗ. Кӑна ӗҫри кӑтартусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ӗҫре палӑрнисене наградӑсем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви йӗркеленӗренпе кӑҫал 25 ҫул ҫитет. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Чӑваш Республикинчи ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем ҫулсерен ырӑлӑх ҫулӗпе акци ирттереҫҫӗ. Нумаях пулмасть Кӳкеҫре ятарлӑ коррекци интернат шкулне ҫитсе килчӗҫ, пӗчӗккисене тепӗр хут хӑрушсӑрлӑх йӗркисене аса илтерчӗҫ. Кӳкеҫри интернатра вӗренекенсем хӑйсен тусӗсене кӗтсе тӗплӗн хатӗрленни сисӗнет. Юрӑ-ташӑ лартса панисӗр пуҫне вӗсем пушар службине халалланӑ курав йӗркеленӗ. Ачасем хӑйсен ӳкерчӗкӗсене, ал ӗҫӗсене асӑнмалӑх МЧС ӗҫченӗсене парнелерӗҫ. Хӑнасем те кунта пушӑ алӑпа килмен. Пӗчӗкскерсене пылак ҫимӗҫсем, спорт хатӗрӗсем, хӑрушсӑрлӑх ҫинчен аса илтерекен брошюрӑсем парнелерӗҫ. Пушарпа хирӗҫ кӗрешекенсем Кӳкеҫри интернатпа 20 ытла ҫул ҫирӗп ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр ятарлӑ акцисем ирттерсе ачасене тимлӗрех пулма асӑрхаттараҫҫӗ, хӑрушсӑрлӑх йӗркине тата та ҫирӗпрех пӑхӑнма астутараҫҫӗ. Пирӗн ачасем валли питӗ пысӑк савӑнӑҫ пулчӗ вӗсем килни. Вӗсем тӗрлӗ парнесем, кучченеҫсем илсе килнӗ. Асӑрхаттару брошюрисем ачасем хӑйсене хӑрушӑ ситуацисенче, лару-тӑрусенче тӗрӗс тытма вӗрентмелли хутсем илсе килнӗ. Шупашкарти пукане театрӗн артисчӗсем сцена ҫине тухни вара ачасемшӗн чӑн-чӑн кӗтменлӗх пулса тӑчӗ. Вӗренекенсем хӑйсем те артистсемпе танах пулса тӑчӗҫ. Бука спектакль-постановка ачасене пӗр-пӗринпе килӗштерсе туслӑ пурӑнма вӗрентет. Раҫҫей шайӗнчи шкул олимпиадисене ӑнӑҫлӑ хутшӑннипе Чӑваш Ен чи ӑнӑҫлӑ регионсен шутне кӗнӗ. Олимпиадӑсем ҫулленех иртеҫҫӗ. Кӑҫалхи тапхӑрта пуҫланнӑ ӗнтӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти иккӗмӗш гимназири ӑс-тӑн тупӑшӑвне сӑнарӗ. Шупашкарти иккӗмӗш гимназие паян тӗп хулари тӗрлӗ шкулта аслӑ классенче вӗренекен пултаруллӑ ачасем пухӑнчӗҫ. Пурте вӗсем хӑйсен вӗренӳ учреждени шайӗнче экологие чи лайӑх пӗлекенӗсем. Халӗ вара Шупашкар шайӗнче чи малти вырӑна йышӑнассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Икӗ сехет тӑсӑлакан ӑс-тӑн ӑмӑртӑвӗнче хӑйсен пӗлӗвне кӑтартрӗҫ. Олимпиадӑсене тухӑҫлӑ ирттерес енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейри ытти регионсем хушшинче чи лайӑххисен шутне кӗчӗ. Эпир ҫакӑнпа мухтанатпӑр. Олимпиадӑсене пирӗн шкулта та ирттереҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр химипе, кӑҫал экологипе ирттерчӗҫ. Ҫакӑн пек мероприятие ирттерме ирӗк панишӗн эпир савӑнатпӑр, хӗпӗртетпӗр. Мероприятие йӗркене ҫирӗп тытса пырса ирттерме тӑрӑшатпӑр. Пӗлтӗр Раҫҫей Олимпиадин пӗтӗмлетӳллӗ тапхӑрне Чӑваш Республикинчи 91 шкул ачи хутшӑннӑ. Вӗсенчен ҫурри тӑван тӑрӑха ҫӗнтерӳҫӗ тата лауреат дипломӗсемпе таврӑннӑ. Вӗсенчен 33-шӗ Шупашкарти вӗренӳ учрежденисенче пӗлӳ пухать. Ҫичӗ ҫӗнтерӳҫи те тӗп хуларанах. Ҫак хисеп ҫулсерен ӳсет. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Олимпиадисен ҫӗнтерӳҫисем хӑйсене килӗшекен кирек хӑш аслӑ пӗлӳ паракан учреждение тӳлевсӗрех вӗренме кӗме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Хӗл ҫитрӗ пулин те ҫанталӑк ҫапах та ӑшӑ тӑрать. Ҫавна кура пулӑҫсем вак шӑтарса пулӑ тытаҫҫӗ. Анчах та ҫӑлавҫӑсем пӑр питӗ ҫӳхе тесе асӑрхаттараҫҫӗ. Шыва каяс хӑрушлӑх пысӑк. Ҫинҫе пӑр тӑрӑх ҫӳрекенсен хӑрушсӑрлӑх туйӑмӗ ҫук тейӗн. МЧС ӗҫченӗсем пӗр кунра вунӑ ытла ҫынна пӑр ҫинче тытса чарнӑ. Ҫинҫе пӑр операци вӑхӑтӗнче ҫӑлавҫӑсем пулӑҫсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Атӑл шывӗ пӑрланман-ха. Унта тухма юрамасть тенине чылайӑшӗ йышӑнасшӑн мар. Пулӑҫсемсӗр пуҫне ачасем те пӗрремӗш пӑр ҫинче ярӑнас шухӑшлӑ иккен. Вӗсем те аслисенчен вӑрттӑн хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑсса пӑр ҫине выляма тухаҫҫӗ. МЧС ӗҫченӗсем нумаях пулмасть Саратов облаҫӗнче икӗ хӗрача шыва путни пирки тепӗр хутчен аса илтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа профилактика рейчӗсем малашне те ирттерме палӑртнӑ. Анчах та кашни ҫын хӑй пурнӑҫӗшӗн хӑй яваплӑ пулнине асра тытмалла теҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Хӑрушлӑха лекнӗ пулсан тӳрех 112 телефон номерӗпе шӑнкӑравламалла. Ыран Ҫӗмӗрлере влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен физкультурӑпа спорт спартакиадине ирттерме палӑртнӑ. Тӳре-шаран вунтӑваттӑмӗш физкультурӑпа спорт спартакиадин хӗллехи тапхӑрӗ раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен старт илет. Ӑмӑртура виҫӗ команда тупӑшӗ. Вӗсен пӑшалпа пемелле, йӗлтӗрпе чупмалла тата ытти енӗпе вӑй виҫмелле. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӳрех палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑварӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр.